Ado anu, kayak terpikir. Tahan iko lo, nampak dah awaknyo. Tu dah lima. Oh, tuak tu je. Untuang tuak ka tapi. Tu tadi tagak siko dah. Iyo. Oh, ka tapi oto sudah ka tapi awak dantuang tadi. Iyo. Awak parkir tapi ko ah. Iyo, dah tapi pak tadi. Batang galon. Aduh, wak pindahan tu, oto baru masuak di dalam tu, ah. Buak, gitu, aku patah buak. Iyo. Tapi ndak doh. Oto tadi, kalau oto tagak nah sinan tadi. Ado urang kanai surang, ah? Hah? Ado surang kanai, tapi antah urang lah kini tu, ah. Yang lari nangkok tadi, eh? Antah urang apo ko, ah. Antah urang di kadai ko, ah, ndak tahu doh. Iyo, iyo. Kok nan ngiri ko ado anak-anak jo ibu-ibu sadang balanjo tadi tu, deh. Hah? Itulah ndak tahu doh. Bang Konter. Saya lebih lah. Turun konter kan? Iyo. Lah ndak ado urang dalam tu, ah? Ndak. Bantuak ni ndak. Nah, ado dah tadi.